Discipuli discipulaeque salvete, ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris disce recupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below. You will receive immediately a free level version of Catullus Carme Tertium, and within a few days, a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Elegorum scriptorum maximus fuit Publius Ovidius Naso. Ipse Ovidius dicit se natum esse sulmone in media Italia, equestri loco anno quadragesimo tertio ante Christum natum. Iam puer Ovidius Romam petit, ad Romam it, et arti rhetoricae studuit, impulsus a patre. Impulsus a patre quid significat? Pater Ovidio dixit, age, fili mii, artem rhetoricam disce a magistris tuis. Ars rhetorica est oratoris ars bene dicendi. Ovidius, ergo, eam artem discebat, sed ut ipse Ovidius scribit, difficile ei erat solutis verbis prosa oratione scribere. Omnia verba quae Ovidius scribebat, carmen erant, non oratio. Ovidius fuit natura poeta, ecce verba quibus hoc dicit Ovidius. Cum scribebat ipse, sponte sua carmen numeros veniebat ad aptos, et quod temptabat dicere, versus erat. Quod Ovidius dicere scribere temptabat, quod scribere conabatur, versus erat, quasi sponte sua, quasi natura. Ovidius noluit, non voluit, cursum honorum inire. Nam scriptor fuit, poeta fuit, non vir rei publica ed editus. Vitam publicam non amabat Ovidium, otium litterasque amabat. Ovidius multos poetas eius aetatis novit, et inter amicos numeravit. Amicus fuit Ovidius illorum poetarum. Propertium, Tibullum, Oratium, Gallum, aliosque multos. Ovidius ergo, juvenis, puer, carmina iam multa scribebat. Abuit Ovidius non unam, non duas, sed tres uxores. A prima aut a secunda uxore, hoc ne scimus, nata est filia, nomine Ovidia. Ovidia fuit scriptrix, vel poetria ipsa, sed nihil dea scimus, nihil scimus dea. Ultimam uxorem, tertiam uxorem, multum amavit Ovidius, quae nomine Fabia fuit. Sed anno octavo post Christum natum aliquid fit, aliquid accidit mali. Non bonum fuit Ovidio id quod accidit, immo malum fuit. Quid accidit? Is, Ovidius, Roma expulsus est, et relegatus domis. Quid hoc significat? Ovidius debuit Romam relinquere, debuit discedere, debuit Romam relinquere, quod is facere nolebat, non volebat,
et debuit ire ad Tomos. Parvum oppidum apud mare euxinum situm, quod nunc hodie est in Daco Romania et Constantia nominatur. Tomi ergo in Daco Romania nunc est, sed Ovidi temporibus in imperio Romano erat. Et quis Ovidium relegavit Tomos? Quis Ovidio imperavit Romam relinque Ovidi ad Tomos I? Augustus imperator eum a Roma relegavit. Et cur eum relegavit? Cur eum expulit Augustus? Causa incerta est, obscura. Non certa est causa relegationis Ovidi. Ovidius ipse scribit duas esse relegationis causas, carmen et errorem. Error est mendum, id quod errando facimus. Sed quod est carmen, et quod est mendum, sive error? Nescimus. Fortasse liber, quod de arte amatoria scripsit Ovidius, fuit carmen et error, quia in eo nimis libere, nimia licentia Ovidius de amore scripsit. Aut causa fuit amor Ovidi erga Iuliam, Augusti filiam? Fortasse, sed pro certo nescimus. Multae sunt conjecturae, sed nulla causa certa. Ergo Ovidius, Tomis relegatus, tristis, immo tristissimus fuit. Patriam desiderabat, ad patriam redire cupiebat, barbaros illos homines habebat, putabat enim eos homines, qui Tomis vivebant, barbaros esse. Et caelum frigidum, gelidum, eius terrae, ei displicebat, ei nullo modo placebat. Non calidum, sed frigidum caelum est Tomis. Bel saltem, frigidum fuit tempore Ovidi. Maxime cupiebat Ovidius Romam redire, Romam rursus ire, sed non potuit, neque potuit. Ibi ergo Tomis de vita decessit, mortus est Ovidius. Anno decimo septimo, sive duodevicesimo, post Christum natum. Non senex erat Ovidius cum mortus est, non senex. Ovidius poeta fuit maximus, diximus, et multa carmina scripsit. Grammatici atque studiosi solent opera Ovidi in tres aetates distinguere, in tres partes opera eius dividuntur. Opera sunt juvenilia de amore, quae Ovidius cum esset juvenis scripsit. Est tragoedia Medea, cuius duo tantum versus restant, et multi libri, amores, eroides, medicamina faciae femineae, ars amatoria, remedia, amoris, et haec omnia elegis, id est versibus elegiacis, numeris elegiacis scripta sunt. Post opera juvenilia sunt opera aetatis firmatae, sive adultae Ovidi, quae eius opera maxima sunt, notissima quoque, Metamorphoses et Fasti. Et postremo sunt opera quae Ovidius relegatus composuit,
opera quae Ovidius scripsit cum tomis esset. Tristia epistulae expondo ibis contra aliquem Ovidio inimicum, alieutica de piscibus et faenomena. Alia quoque opera scripsit Ovidius minora. Bene, omnia, bel fere omnia quae Ovidius scripsit, scripsit elegis. Ac de causa, igitur, et quod summa fuit eius ars scribendi, maximus abetur elegorum scriptor Ovidius. Dicamus nunc vero de singulis operibus quae supra nominata sunt, et primum de operibus amatoris, de amore. Amores, opus cui titulus est Amores, dividitur in libros tres, quibus argumentum est amor, amor corinnae, id est amor poetae, erga feminam nomine Corinna, Corinna nomen graecum est. Est ne verus hic amor de quo in hoc opere narratur? Non verus, sed fictus videtur. Amor est fere lusus, est iocus literarius. Eroides opus est pulcherrimum, mirum, novum, quod omnes legere debetis. Eroides inscriptio est graeca. Titulus eroides est graecus, est titulus graecus. Et eroides quae sunt? Eroides sunt feminae clarae, fere ut deae. Eros enim graece est vir clarus. Erois, vero sive eroina, est femina clara. Eros et erois. Hoc opere viginti et una epistulae continentur, viginti et una epistulae, quae non sunt verae epistulae, sed carmina sunt versibus elegiacis conscripta. Et as epistulas poeticas Ovidius scripsit. Ovidius est auctor, sed iniis non Ovidius, non vir, immo feminae locuntur, seus scribunt. Et hoc est maxime novum, nam saepe, fere semper, poeta vir ad feminam amatam scribit, hic vero feminae ad viros. Nam feminae quae is epistulis dicuntur scribere eas epistulas, eas scribunt ad viros amatos, ad amicos, ad maritos. Et quae sunt haec feminae? Mulieres sunt omnibus notae, clarae. Nam sunt fabularum graecarum personae. Aliam epistulam Penelope ad Ulixem mittit, aliam Phaedra ad Hippolytum, alia Dido ad Aeneam, et eroides haec, non laetae, non amantes sunt, sed tristes aut iratae. Et cur tristes aut iratae sunt mulieres? Quia mariti, amici, viri earum, eas reliquerunt, eas solas reliquerunt, vel fidem datam prodiderunt, id est perfidi fuerunt, neque id quod se facturos esse promiserant, fecerunt, vel eas fugerunt, fugerunt, vel amoris eorum obliti sunt, non recordati sunt, sed obliti sunt amoris et obliti sunt feminarum.
Opus est vere dignum quod legatur. Valete multum, sodales! If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus' poem, don't forget to click on the link below. In proximum!